á brún segjar, ég ætla ekki að gera það. Það hefur bara ekki átt að koma heim sex í morgun. Þú vissir alveg að vera ættamót í dag. Hræði mig að sjá hvernig þessar ungu konur leifa sér að vera svona afmyndarspeki. Já, já. Finnur ekki fyrir geðsveiflum, þyngslum í skapi? Nei, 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 nei og nei. Ég bara er undir álegi og segi illa punktur. Gengur ekki samlífið hjá okkur hjónunum vel annars? Jú, það gengur mjög vel hjá mér og mannum. Einar. Þetta er kona mín, Rannveig. Sælustu, reitnandi ég. Æ, ég er að leiða þetta hús í þetta vildið. Heyrðu það má ekki bjóður í grill á eftir? Hvenær ég koma? Hvað ætlar að vera þetta lengi? Ég er fram og tilbaka, sko. Ná, mín bara farin að drekka heima. Og peysa. Takk fyrir að bjóða mér. Alveg frábæra móttökurinn. Heyrðu, geturðu hjálpað mér með einn? Hvað segirðu, hvað það? Ég læt það. Ég læt það nú ekki hafa áhrif á mig. Ég stoppa það. En já, ég með það. Svo var ég að kaupa hérna fagurlim. Fagurlim. Fallegur. Þú verður að muna eftir því að næra þig. Æ, mamma, please. Ég meina ekki, Agnes, ég treysti þér, en það þýðir ekki ég treysti öllum öðrum. Treystirðu mér? Já. Nei? Hvað er eiginlega af þér, Agnes? Einar, okkur getur ekki bara hjálpa mér og staði með mér í þessu? Standa með þér í hverju? Þú eru tómum helvítis leiðindum alla daga. Heyrurðu því sjálfrið þér, Rannveig? Kannski sé ég drauma prinsinn ven á ný á ballinu. Hann leggur sterkana mitt bár og við svíður. Thank you.